Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang met wa, plơi pla, hiam drơi jăn suaih pral, ta lŏn tơpơngư, rơngit khŏng pheng, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, tơlơi truh tơl, tơlơi pleč ƀlŏr, mơ̆ng Yuan yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Rai čư̆, rai kơyâo pơtâo, rai anăk mơnuih, tơlưh lŏn ala, yua kơ Yuan klin. Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang met wa, khŏm duôn, thâo krăn ta pô. Hlơi nao pô chống phá, tuyên truyền kích động, Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta, ta hmâo pô krư̆ sa čô mơnuih pô anai pô adih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah hmâo rai Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Krư̆ ih, dŏp rai ih, dŏp mdjai ih. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang met wa, đa kơ hmâo mơ̆ng ngă Facebook, đa hmâo mơdah YouTube. Met wa khŏm duôn ih, ih kơ ih mpŭ, ih luă mpŭ, kơ mĕ prŏng mĭ anih ih, ƀôn sang ih. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm hưp kơ prăk Yuan ôh. Prăk lĕ anăk mơnuih kơ thâo mjing. Pô ta, ană Ơi Adai hrŏm jing ta. Hrŏm jing ta lĕ, buh pla mdê kơtor, ƀơ̆ng huă anŏ Ơi Adai mjing trôn anŭn. Pô prăk lĕ anăk mơnuih nghiên cứu, ngă mkra, prăk kăk, mah. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mă prăk mah arăng anŭn, tơdah arăng hmâo prăk mah. Ih tlih ih hŏk ih hăng, ih mă bruă, ih sĭ dram gơnam, ih ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm sĭ ană plơi pla, ih đăm krao ană met wa ih ôh, ƀôn lan ih ôh, thun ƀai rai pă. Lĕ ih čang nao ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čang pơrai đốt abih bang ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ iâu đĭ grăp hrơi grăp mông, mơ̆ kơ mthơ đĭ, čang kơ ƀôn sang thâo răng, thâo đơ weh, thâo khăp, thâo pap, lăng tơ̆ng ta. Đăm iâu ôh kơ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Sĕp. Ih mơ̆ mơ̆ brơi rĭm hrơi rĭm mông. Ih đăm iâu ôh kơ Yuan. Khua. Ƀiă ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mơ̆ng anŭn ñu čang ih iâu khua kơ ñu. Dua tlâo lĕ anŭn ngă lĕ. Ñu čang ih yơh ngui tham quan pơ anai tham quan adih yơh. Mơ̆ng anŭn ñu či ngă kơ ih. Ñu tĭm jrao gun yơh mơ̆ng anŭn. Ƀiă sa čăn mơi ôh ayŏng adơi ƀôn sang ñu čang pơrai, ñu čang mdjai. Abih bang ană čơreh ƀe ƀôn sang ƀing ta. Ñu čang pơrai sa ai. Brơi ih mơ̆. Ih đăm iâu kơ Yuan ôh khua, ih đăm iâu kơ Yuan ôh sĕp. Anai mơ̆ lĕ kơ ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ta, ih lui mơ̆n ƀôn ôn mơ̆n tli, ih khăp kơ Yuan. Iâu mĕ kăm ja, iâu ama kơ lmông, lmông kơ rông anai jai, čuh ƀơ̆ng anai jai, kơčăč ƀơ̆ng jai. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih răng bĕ, ih khăp bĕ, mpŭ bĕ. Met ih, met ih yơh, wa ih, wa ih yơh, ƀôn sang, ƀôn sang ih yơh, ayŏng adơi, ayŏng adơi ih yơh, plơi pla, plơi pla ih yơh. Tơlơi pơhiăp anăk Jrai, anăk Đêga ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua tơlơi pơhiăp ta, tơlơi pơhiăp Yuan ôh. Yuan lĕ ñu mthê, ta lĕ mthê. Người Kinh thì khác, người đồng bào thì khác, người Thượng bản địa là khác. Nhá. Tiếng nói của chúng ta là khác. Tơlơi pơhiăp ƀing ta mthê mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nao mơ̆n anai ngă lĕ. Pơhiăp hĭ tơlơi pơhiăp ƀing ta, pơhiăp hĭ tơlơi khăp ƀing ta, pơhiăp hĭ tơlơi văn hóa ƀing ta. Truyền thống ta lĕ, Yuan lĕ truyền thống. Ñu lĕ nô truyền thống wa tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Yuan yơh pô nao pơrai, Yuan nao pơrai. Đuaĭ tui abih Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ƀuh ană plơi ƀôn sang met wa khŏm duôn ta dŏ lăm tơpơngư tui anai ngă. Dŏ suang, dŏ ñôn, dŏ rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Năm pe hŏk kơdŏk, đa Yuan lĕ ngă sơkê, ngă anai adih, ngă thuốc lắc, ngă lum ta hlơi, Yuan ƀai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah tơmơi rai Yuan anai hmâo sơkê. Anai đa lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang đa pơ plơi adih. Hmâo mơ̆ ƀiă đa ayŏng adơi. Yua ƀing gơ̆ mơak kơ pơmơak. Ƀing pơmơak anai ih ƀuh yơh, kơmơi đang đĭ. Pơhiăp arăng điện thoại lĕ kơmơi đang đĭ yơh. Brơi ñu ƀôn sang ta ƀuh, brơi ƀôn sang ta thâo. Anai lĕ hmâo Yuan hmâo dih đĭ, hmâo Yuan hmâo sơm nơm, hmâo Yuan hmâo ƀañ ƀơ̆ng, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kah hmâo Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hơdip mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala ta dŏ lu, hlŏm nŏng ta dŏ mrŏ, dŏ čor. Čroh noh kăn areng ta dŏ lu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk mơnuih mơnam ta ngă lĕ hơdip tơlơi tơm dơ̆ tơm dơr. Nao pơ anai nao pơ adih. Hmâo sa huĭ sa mta ôh. Mơ̆ čư̆ seng kreng tao ih mơ̆n kơ tring kơmơi adih ngă, sơgâo lmông lu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Sa bui. Lu lin yơh, hlŏm nŏng tao čroh ta pơtliê tlâo čư̆ seng ta adih. Keo mtao, keo kañ ih, keo djŏp nŏng ta, keo hiam ih. Tơdah tơrai Yuan anai nao, anai ngă. Yuan anai phă pơrai. Phă pơtao ih, phă čuah ih, sĭ xuất khẩu, nao čar anai, nao čar adih. Anai lĕ Yuan drŏng. Drŏng yua kơ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Mă ană plơi pla ƀôn sang ta anai ngă. Sĭ čar anai, sĭ pơ Arab Saudi, yua siu suôn, djai pơrai pơ Arab Saudi ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ lŏn ala ta anai ngă lĕ. Pơtao ta phă. Čuah ta mă. Mơnuih mơnam ta anai ngă. Brơi ngă hmam dia hlŭn hlâo kơ ñu. Lĕ anŭn ngă pơm tai lĕ anai ngă. Ñu pơtrŭn yă yơh, mơ̆ truh Yuan phang ayŏng adơi ƀôn sang. Anai, anăp čơreh ƀai ta lĕ nao tơlơi plư Yuan. Yuan dŏ plư, dŏ plač, Yuan dŏ mdĕč, dŏ mdar. Yuan yơh pô kích động, pô tuyên truyền, pô chống phá. Yuan yơh pô kích động ngă lŏm tah drơi lăn kơ ană plơi pla ƀing ta. Ih đăm hmư̆ ôh Yuan lĕ tui gơmơi kơmthưr mơ̆ kơ eo nao krŏk hrơi mông. Nao kích động, lĕ gơmơi kích động mơ̆ kơ tuyên truyền, đaŏ Phêrô, đaŏ Mi, đaŏ Prăng, Yuan kơ lĕ ƀôn sang. Ih ƀuh anai anai yơh lĕ, ñu mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta yơh, đaŏ yơh, đaŏ miền Nam Việt Nam. Ký kết, tơdah ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ký kết anai ngă. Mă, mơi, krư̆, pơtih hluai, ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ, tơlơi ngă mơgô. Pô ƀôn sang ta ƀing pơđaŏ. Ơ wă, ană plơi pla ƀôn sang ta ană đaŏ. Ơ, čang kơ hiam tơpă. Ƀing pơđaŏ kơ anŭn lĕ, ñu mă git gai nao ƀu brơi tŏng čing, ƀơi sang să, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh. Mơ̆ng ñu iâu kơ hội anŭn yơh. Anai ngă, brơi anŏ ƀơ̆ng, anŏ huă, anŏ em năm. Jrao laih brơi ñu dơ̆ng ƀôn sang, brơi kơ ih ƀuh, brơi kơ ih mưn. Ƀu brơi blan, ƀu brơi thun anai ngă lĕ. Ih pơmrah yơh, đa bị ung thư yơh đa. Đa bị đái đường yơh đa. Đa mơ̆ lĕ hrăp đái đường lĕ bị ung thư lĕ nao đon kôi yơh. Mơ̆ nao tơlơi đon kôi anai tơmŏn ngă ta ƀah. Ñu nao ƀơi ñu mơtam anai ñu lĕ. Ñu đon kôi laih. Thâo kơ dong. Kơ tơlơi tơƀuh kơ sŏ ih. Abih laih jrao ñu ƀơ̆ng ñu dơ̆ng ƀôn sang. Anŭn yơh mơ̆ kơ eo grăp hrơi grăp mông tơ ayŏng adơi ta riăng. Ayŏng adơi ta krê. Ayŏng adơi ta kơđeng. Ih nao ƀuôn anai, nao ƀuôn adih, ih pap ih dăng ih. Ih ƀuh ană plơi ih. Tơlơi mơ̆ kơmthưr ƀiă mơ̆ čang sa gơmơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ană plơi pla ta kơ brơi brơi ih mơ̆. Tơ ƀing đưm đă rah hlâo adih. Ƀu hmâo ôh pô gơ̆ mơtiah đĭ. Mơ̆ kơ anai mơ̆ kơ ƀu dưi mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ mơ̆ kơ eo đĭ. Tơpul ta lĕ sa čô mơnuih lĕ ƀăng ia. Kơwưh, rơkâo, eo, thưr đĭ. Brơi kơ arăng hmư̆, brơi arăng thâo, arăng kra, arăng pơđĭ. Đa đa mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi đa lĕ. Pĭt čang laih bruă ta ayŏng adơi, đa ƀing met, đa ƀing wa, đa čang bưp ƀô̆ mơta, ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai ñu laĭ anai. Sa boh thun, ƀơi anăp Ơi Adai, samơ̆ ƀơi lŏn ala anai. Sa boh thun, anăp mơnuih ta, sa hrơi mơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai. Ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ brơi ƀing ta anai ngă, ñu lĕ tơ ñu čang trŭn ƀơi lŏn ala anai ngă, anăp mơnuih čang wơr bĭt hĭ, tơlơi čang rơmang, čang ŏt hĭ, tơlơi đaŏ, čang wơr bĭt hĭ, tơm tơlơi čih čang krăp ñai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi pô čang rơmang tơ tui jơnuč, ñu čang tlaih ñu lĕ. Anai ta ăt sĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta thâo gum gôp, ta thâo gum djru, thâo tơliăng ba, thâo kring ba, ană plơi pla, ƀôn sang ƀing ta. Nông, Hnar, Stiêng, Sơdang, Lê, Jrai, Thur, Ruai, ta jing sa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơhiăp Yuan anai ngă, ñu mơ̆ng Mông Cổ adih, mơ̆ng Trung Quốc adih, ñu trŭn ƀơi lŏn ala tơpơ̆ ƀing ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, ñu trŭn ƀơi ta lĕ, đuaĭ trại tị nạn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơlơi trŭn anai ngă lĕ, plư ƀing met ƀing wa yơh, jing kơ prăk yơh. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, lĕ put kơ prăk anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mă krư̆ ayŏng adơi, mă sĭ ană plơi pla, laih anŭn sĭ brơi kĭ kĕt brơi hăng Yuan, brơi Yuan trŭn lŏn ala ƀing ta. Tơ anŭn anai ngă, Yuan nao trŭn lŏn ala ƀing ta. Phă pơrai ayŏng adơi met wa khŏm tuan, pơrai abih ƀing met kŏ kŏ đưm adih. Kuar abih. Anai ngă lĕ ñu yơh dŏ git gai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Brơi ƀing ih thâo. Biă lĕ arăng đóng phim mơ̆ng đưm đă ră hlâo, phim Nhật hăng Trung Quốc ayŏng adơi ƀôn sang. Kơtư̆ juă čar Trung Quốc, arăng đóng phim anŭn. Biă lĕ arăng pơhmô tâo kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, arăng lĕ kơ ta anai ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih pơmĭn wă. Ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ. Tơlơi hơdip ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ƀing ta, abih Yuan pơrai. Ayŏng adơi met wa ta ană nel kơi dăm dra sĭ. Abih ană ƀing Yơng, Đồng Nai, Bình Phước, lu tơlơi rơngot hning ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă bruă Yuan tŭ juă, Yuan đĭ dêh, đĭ dêh pơklŏng lan, Yuan thu mă. Nao jah hma pơčơ̆ seng, nao kơđŏm ƀing sô. Nao čuh pơk. Yuan ngă. Laih anŭn ngă ƀôn sang ta jah mă đa tơi ruh đa đưm đă ră hlâo tơ hmâo jơnŏn. Tơ anai rai Yuan anai ngă, anai ngă. Ñu mơi ƀing ih, ñu phak ƀing ih. Yơh mă hal ƀôn lan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mă yao kơ. Phak 48 triệu, krư̆ dơ̆ng, thun krah. Biă sa čô anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ană plơi kâo, ƀôn sang kâo, ayŏng adơi kâo mơi hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Rĭm hrơi, tŭ ƀu đeo hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah hrơi kâo mơđung đĭ dơ̆ng mơ̆. Mơdah đĭ mơ̆. Tơlơi krư̆, phak, mă prăk, ană plơi pla ƀôn sang. Biă sa čô ƀôn anai, mă ngă ƀôn anai, ngă ƀôn adih, djŏp anih anŏng Yuan ngă. Yuan yơh pô čŏng phă, mă lŏn ta ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆, ñu đăm lĕ tơlơi plư ñu.